Nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen ASDC Youth Front ahin pen nelitum adap porphai nerkep nelitum ladak pen methang asai hem office pen barsi nelitum PGR lapen VGR aputhak nelitum labangso RNSS pu asong pen memorandum kesubmit aputhak kam kherang aphan nelitum Kheroni lapen Dongka an nelitum palilo. Lapen nelitum Dongka pen circle office, Dongka circle office pen mei pajut-et pen nelitum chevang pen nelitum Kheroni along around 5:30 along nelitum aphan nangton pen well planning pen nelitum aphan nangthengdunlo, nangchokdunlo. Lapen labangso along car lapen gypsy sitame nangvardun dakdaklo arlong pen, lapen alanglitum along risim sitame do, la chin lapen arlong haihui alanglitum chesik pamekap pensi nelitum aphan nangvardunlo, nangthenglo lapen nelitum aphan bang gari humthom, gari humthom do-an aphan nelitum aphan nangtheng nangchokdunlo. Kosonsi nangtum aphan gari nangkhangdunlo, mane pu ne sangtha pusi nangkhangdun ma, ma pini nang son karangkha ason dokok, kason do ma? Karangkha abang ave, bonsitame la dak turning point nelitum slow hoi. Laso ke slow along alanglitum nangkhang pen nelitum pi apotsi nangkhanglo pen sun pen nelitum sunlo, sun pen alanglitum nangtheng nangchokphitlo. Thangta alam avepinlo? Alam ave. Nangtum areng keso bang ko-an bak dolo? Areng keso 11. 11. Non mat bang phli abang ke Diphu Medical College alongsi selang ponbomla. Amen koson ya? Sarkiri Ingti, Jirsong Teron, lapen Bikas Ingti, lapen Longri Ingti. Alanglitum henlo. Pura serious lo bang, teman ke? Latum abang ke pura serious, major lo. Ladak abang ke. Latum abang ke pi pensi ke-attack ni? Latum pen chin pen ado, arlong pen ado, lason. Pini son jume juno nangpudun ason ado ma? Jume juno ke la ke dolo lo abang ke. Acha, first pen to latum monit chingrum pak si do ma? Latum monit kachingrum gathering asonsi theklong nelitum.